kapal berangkat. Kapal berangkat ke siapa ini guys? Ke Nanggan, Tongki Hiji. Sama Nanggan Tongki Hiji. Lagi. Ini gue yang makan tuh. Wasip. Semua guys, tahun baru Imlek, awal jalan kapal, semoga diberi kelancaran, keselamatan dan kesehatan. Woi, ya. Ini topingan tenangkan. Ini mas. Guys, semoga sehat, selamat sampai tujuan guys, kembali pulang sehat. Yang kawan nuklir ini guys.